Talofa, soifua manuia lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, le aso Faraile lenei, le aso 20 o le masina o Fepuari, ia 2026. Malo le soifua manuia. Lea ua afa tonu le itula e 10, ia, i le taeao i Samoa nei. Ia, ma e i ai le talitonuga o lo o manuia si o tatou atunuu. Tatou talatalanoa foi i lenei taeao i nai mea o lo o tupu i si o tatou atunuu. Ia, o le tulaga o le tau, o lo o matagofie le tau. Ioe, ia, a ua mafai ona auina atu lenei talanoaga, ia po o lenei foi polokalame i lenei taimi o le taeao, ia ona o le lagolago mai a le tatou kamupani o le Motoga. O le tatou lagolagosua lava lea o lo o mafai ona auina atu ai a tatou talanoaga i lea taimi ma lea taimi, so o se taimi lava o le aso. Momoli ai lava le agaga faafetai i le Afioga i le Alii Pule, le Afioga ia Sala, i po o le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila Vaa, ia aemaise le faletua ia Leala Tagomoa Fuimaono Sufali, ia ma le tautua a le tatou kamupani o le Motoga, ia ua mafai foi ona maua lenei avanoa tatou te faasoa ai ona o le lagolago malosi. Ia, aua ne i galo foi si o tatou atunuu i le afiafi nanei i luga o le tatou leitio Polenisia i le alaleo o le Talofa FM. Ia o lea foi la maua le avanoa ma le Afioga i le Alii Pule e faatasi ai i le tatou polokalame, ia o le Drive Time with Motoga. Ioe, ia po o le taimi o le manava mo galuega, ia tatou evaeva foi i luga o le tatou leo, alaleo o le leitio, ia i le 88.5, 99.9. Ioe, ia o le a mafai ona matou faatasi ai nanei i le afiafi mai le itula e 4 seia oo i le itula e 6 i le afiafi o le polokalame lena a le tatou kamupani o le Motoga, ia i luga o le Talofa FM. Tatou talanoa i lenei vaega o le taeao. E i ai si vaega taua foi tatou te fia faasoa ai, ona o tulaga i le faamasinoga lea na toe toloa mai, lea sa faapea ona toloa mai i le aso 2 o le masina lenei o Fepuari. Ia, a o lea na tolo mai la i le aso 20 lenei. Ae peitai, ia, o lea ua le toe, ua le faataunuuina foi le tuuina mai o le faaiuga a le faamasinoga, ia, mai i le faamasinoga faaitumalo po o le tamaitai faamasino sinia ia Talasa Saaga Atoa, ae ua toe tuu atu le faamasinoga i le vaiaso fou, ia, e valaau ai le faaiuga i le aso 27 o le masina lava lenei o Fepuari, o le aso Faraile la o le vaiaso fou, o le a aumai ai le faaiuga a le faamasinoga. Ia, ua tele kolo, e le faapea foi e sao lava le finagalo o le atunuu. Ua kolo, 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 kolo. Ia, ua uma le vaitau na tatou faalogologo ai i le mea lea o le le lava molimau, le lava molimau, le lava molimau. Ia, lea ua sau tatou oo i le vaitau o le kolokolo. Ioe, ia, se i tatou vaai po o fea la agai i ai le kolokologa o nei mea. A toeitiiti lava sau se tala faapea, malilie ua le taunuu le tatou faamasinoga ua le lava potu faamasino. Ioe, ia, ae faamalo, momoli le faamalo i le faamasinoga a le atunuu. Ia, o mataupu tau faamasinoga, ia, e faagasolo lava e pei ona masani ai nisi o mataupu. A o le mataupu lea le sailiga o le amiotonu pei ona molia ai le Afioga i le Alii Palemia le Laaulialemalietoa, ia, o le sa avea ma faipule o le itumalo o Salega Nu.1, ia Fepuleai Faimatasua, ia, o le sa avea ma leoleo asiasi o le Matagaluega o Malu o le Malo, ia Lio Faataumalama i po o le Tofa Lavea. Ia, o le susuga i le tamaitai tusitala ia Lise Smith, ia, o le susuga ia Samuelu Sua, ia, ma si ona toalua ia Sivai Kepi. O i latou ia e toalima, ia, lea faapea ona molia i le mataupu lea. Toalima, toono, e toono i latou lea faapea ona talia se faaiuga. Ia, talu mai lava ia na maea le valaauga molimau a le faamasinoga, ia, i le tausaga lea na tea nei. Ioe, ia, ma e kau ke nofo a, e leai lava ma se, leai ma se isi o tatou lagolago i le tatou faigamalo ma le tatou Palemia ma i latou nei o lo o i ai le mataupu lenei, o lo o aafia i le mataupu lenei. Leai ma se isi o tatou faapea o popole. Leai ma se isi o tatou faapea, talofa e laaloka ia ai, talofa e mautinoa. Pe leai foi ma se isi o i ai se mea foi lele tau o se le mautonu. Ioe, leai ma se isi o popole, leai ma se isi o i ai se tulaga o le le mautonu. Ona o le a? Tatou iloa uma a taualumaga o le faamasinoga na tatou faalogologo lava i ai. E ofo la le loto i se taunuuga o le a oo i ai, a o lea na matuai o tatou tuai pupula lelei le ripotiina maiga o lenei mataupu mai taualumaga o le valaauina o molimau a le Itu o Leoleo. Oka, amata mai lava i le foi sa avea ma Komesina seia oo lava i molimau faaiu. Ia, aua e pei o. Amata mai lava i ina na o tatou faalogologo. Ua amata ona o tatou tilotilo atu i ai. Ia, e sese le mea lea e u i ai le faufauga. I le tatou a matau ma lau ia matau, ou te iloa e faapena le atunuu. I lau ia tilotilo i taualumaga o le mataupu lea, oh, e sese tagata ia e molia i le faufauga. O tagata tonu lava ia na molimau, o tagata ia e tatau ona aafia i mea nei o faufauga. Ia, se talia le taunuuga. Aua o lea na oo lava i le faaiuiuga molimau a le Itu o Leoleo, sole, ua i ai tagata ua e i ai ma le tagata foi lele, na malamalama i le sogisogi a le maile a le taavale. E i ai ma le tagata foi lele na malamalama i le gagana a le maile, tulou, le taifau lea. O tou manatua? Ia lena. Ia, ae tatou tuu atu i luma o le Atua. Aua e, o lele ua faafia ona vavalo. Tolo mai le faamasinoga, ae le i valaau le, ae le i oo mai le ia Fepuari le aso 2, aso 2 o Fepuari. Ua leva ona pese le fia perofeta. Ua leva ona pese le isi fia perofeta, po o le foliga i pakeka. Ma e aulelei mai ai le pakeka. Le laugutu i pakeka lele. Ua leva ona pese. E loka le Palemia, e loka le Palemia. I le suafa o le Atua ua ou fai atu e loka le Palemia. Sole, ka fia ola e. Fia ola e li ua malaia nei tagata. I le suafa o le Atua fai mai e loka le perofeta. O ia e loka le Palemia. Lea foi la na pese ina ua toe tolo mai i le vaiaso lenei, lea na pese le amataga o lenei vaiaso. Tatou sauni o le aso 20 e ave ai le Palemia i le falepuipui i Tanumalala ma i latou uma nei. O le mea ou te fai atu ai, molemole fia tagata fia tama vavalo, ae leai ma se taimi o faapea mai, a mea o le a toe tolo le mataupu, se o valoaga ia mea ia o tagata vavalo. E latou te iloa le mea e oo i ai, e tatau ua leva ona tatau ona iloa, o le a toe tolo foi le mataupu. Ia, e leai ma se mea. Leai ma se mea, vaai. Sili ai le tuu. Ioe. Vaai, e tasi lava lau vavaloga ou tau atua le aso e te piilima ai. Ioe. E tasi lava lou tauga atu o le aso e te piilima ai, ai iloa la ia lea. Ioe. Ae soia ia, vaai, soia ia le tau soo o le suafa o le Atua i ngā mea faavalevalea e te pese ai. Ia la e pesepese e loka le Palemia, loka le Palemia, loka ia tagata ia, ia i latou nei e toaono. O tagata nei, o tagata nei, afai o le, o le, o le latou mau lea, ke iloa koe tagata nei, e le tatau ona agavaa i faamanuiaga a le Malo. Pe fai mai foi la le gutu o tupe a le Malo, tupe a le atunuu, e le tatau ona e agavaa ai. Ioe. I lou lava talitonuga, vaai le fono faavae e i ai tagata ia e tetee i mea ia, e le tatau ona agavaa. O e vaai po o le a pe, pe maua se latou tupe e tetee. Tatau ona fair ma square. Ioe, tatau ona fair ma square. Pe e te tautala mai la lou gutu faapea mai ona o tupe a le Malo, Ioe, o tupe a le Malo, tupe a le atunuu. Ioe, o tupe a le Malo, tupe a le atunuu. Ae afai e te tetee ia te i latou o lufilufia le tamaoaiga o le atunuu, amata mai lava i le Taitai o le Malo seia oo i lana Kapeneta ma i latou uma o galulue, le tatau ona e agavaa, le tatau ona maua sau tupe. Ioe, le tatau i lou lea talitonuga. Aua i fono faavae a i latou nei, le tatau ona maua ni tupe. Ioe, tuu lava laia e alu e pese le lalolagi o Samoa ua ma ua le maua sana tupe, se i alu e tagitagi aua lona uiga, a e le iloa se tupe o ai, e ua leai sau tupe o maua, ou te ofo sa tatau ona maua sau tupe, a o lea ua leai. Ioe, o le mea lena e iu ina tagi, e iu ina fakaagisi tagata nei. A, ae tatou talia le faamasinoga i le vaiaso fou. O le isi mataupu, Ia, o lea na ou uso nei e vaaia le faatau foi a nai ou aiga i Toelau, faafeiloai atu ai foi, aua e tele ina faalogologo mai i tatou polokalame. Ia, i le tama ia Nofo ma le tina ia Tota, o le susuga i le faafeagaiga ia Tui, ia ma le faletua ia Mavaega. Ia, malo le soifua manuia, malo ni, faafetai lava ia i le faalogologo mai foi i nisi o tatou polokalame. Ia, faamalo foi i le faiga palota a Toelau, ua maea ona faia le filifiliga foi a Toelau, vaai atu Toelau filemu ia. Tatou te le iloa lava fai se palota. Ioe, a o ai lava ua lilifa i ai tofiga, ia, ae momoli foi le faamalo ma le faafetai ia ia te i latou na tautuaina ia nai o tatou motu uma o Toelau, ia i Atafu, o Nukunonu ma Fakaofo. Malo, malo le tautua lelei, malo le alofa ia Tokelau. Ioe, tatou talanoa i Tokelau. O le isi lea motu tuaoi o le Pasefika ia tatou i Samoa, oka se sao lea foi motu i si o tatou atunuu i Samoa nei. E leai lava se isi motu o le Pasefika o magoto ai le tamaoaiga o Toelau, na o Samoa. Ioe, tulaga i taumafa, o a uma mea o faatauga o faiga o fale, e leai lava se vaa ua sau mai Niu Sila alu i Toelau, e leai. Le alu atu uma i nei le faatau. Ioe, sima o noge, laupapa o apa e alu atu uma i nei Samoa. Ioe, aua le atinaeina foi o nai aiga i Toelau. Le momoli ai le faamalo i le ulu tokelau i Samoa nei, ia ua ala foi e galulueina i alo ma fanau o si o tatou atunuu. Ioe, mai latou o lo o galulue ofisa i le ofisa autu o Tokelau, ia, i Matautu. Momoli le faamalo i lea foi motu tuaoi o le Pasefika, ia, i le sao taua foi i le tamaoaiga o Samoa. A fai faatauga Tokelau e ave le vaa, ae aua e tai faatolu na malaga, ae lua vaa e alu i Tokelau, tai faatolu na foi i le vaiaso. O le matuai fia afe ma afe tālā Niu Sila lea e tuu i Samoa, ae ave ai oloa mo Tokelau. Ioe, faafetai tele lava Tokelau i lo outou sao taua, ia, ma e leai lava se isi nofoaga o fai ai a outou faatau, ua na o Samoa lava. Tatou oo loa i se mataupu mulimuli. Na ma talanoa anapo ma le failautusi a le Palemia o Niu Sila. Ioe, ia, o fesili la i ai, po o po ua taunuu atu le tusi a le a le faasalalau lele le le toeaina faasalalau lele mamapala lele. A fai o le le peritomeina a a o le mamapala. A tagata nei faaeteete le tou pipii ai, o outou foi e o e fia pue mai ata o le aua tou te pipii ai leaga e pipisi le mea. Ioe, aua tou te pipii vai, ua mea na e leaga ua le tau le malosi le kuleina mai o le mea. Leaga ua liki solo le ea ua pala le mama, tulou. O tagata faapea, o tagata faapea, e le tatau ona toe tuua i ai e Samoa se avanoa e taua ai ia ituaiga vale faapea o ni tagatanuu o Samoa. Le a la gaoioiga lea na fai? Lea ua fai lana tusi i le Palemia o Niu Sila e faaleaga i ai le Palemia o Samoa. O ai oe? O ai oe lou mamapala, oe lea tagata? O ai oe lou mamapala e ke manava mai e mamae le mukia i lau manava? O ai oe? O ai oe ua e tago ai faaleaga le va o taitai o Malo? O le a sou sao ia Samoa? Ia, lau foi la ua lea na koe ma le tusi a Kota i o le Palemia o Niu Sila. Ae fai mai la le failautusi, Kota, mai loa o le failautusi e masega makamaka mai au lai. Fai mai Kota, vaai, ona pau lea o le tusi le fia tagai ai ia le Palemia o lau tusi. A o le tusi a le mamapala lena, e le mafai e le tusi a le mamapala lea na faaleaga le va o taitai. E tasi lava le vaai a le Palemia o Niu Sila i le tusi a oe lea na avatu. A, oe lea a e manava i le kamaligi la le toulu uma lau o le kamaligi i le faaletonu o lau manava ona ua pala lou mama. E le toe faaloaloa se tala, e le o oe se Samoa. Oi oe. Lea la o le a fai atu le tala. Tasi lava le vaai a le Palemia o Niu Sila i lau tusi, atagia lou faavalevalea. Ua ou vaai se vale ua aliali. Vai vale ia e feoai nei Samoa. A, e le taitai faalialia le latou valea. E o lava e eseese tupe ae le faaalia le valea. Ae ua pau lea o se vale ua matuai aliali lava le valea. E a lau pisinisi e te tusi ai? Ia ua vaai la le tali a le failautusi lea na ma talanoa. O lau tusi, la le ua alu le tatala ia, a, ua alu le tatala ia i le molemole, la ua togi i le molemole masini foi na le faataavili ai tusi. Le vili ai foi na le faaninii ai. E le fia faitau le Palemia o Niu Sila i lou faavalevalea. La e latou e taumafai e faaleaga le va o le Palemia o Niu Sila a, ma le Palemia o Samoa ma e, e a e te fai fua i ai. La ua leva ona iloa i Niu Sila Palemia uma o le lalolagi. O lea e i ai mataupu o lo o aafia ai le afioga i le alii Palemia o Samoa le Laaulialemalietoa. Ae le i aumaia ni faamaoniga po ua faamaonia na mataupu i luma o le faamasinoga. Ia ai oe, maimau suafa taua o aiga i lou sosisi. E gutuelo, pala lou mama, sau lau manava e elo. Tulou le faafofoga a Samoa. O tagata faapenei, ou te le toe fia taua nei ituaiga tagata o ni tagata Samoa, o se tagata Samoa. Leaga lea ua oo lana faaleaga i le va o taitai o Malo. Ioe. Ia ua vaai la i ai. Lea ua alu atu lava lau tusi, ua lau tusi lea ua uma ou tusi atu ai. A, kopi ia le vaega ia o lo o tapena penifiki mo le au mamai. E le toe maua, aua ne i toe avea se penifiki mai ma se penifiki i le, i le gutu mamapala lea. Aua ne i toe avea i ai se penifiki o lea e ola i tupe o lana, o ana faasalalauga ia e fai. Ioe. Ia ma le isi mea, kala fai lau tusi a le Palemia o Niu Sila ia te au anapo o le ma talanoaga. Sole. E aumai lana tusi, o lea e fau i tusi talosaga a tagata Samoa e sue ai. A, i le mea lea na tago ai faavalea tupe a tagata i Ausetalia ma isi tagata i Niu Sila. Ioe. Ia la e alu atu e ke, la e alu atu e faaleaga le va a o le alii Palemia o Samoa le Laaulialemalietoa ma le Palemia o le Malo o Niu Sila. Ai oe, o le fia faalialiga o lau ganu. Le a le aoga e te ganu ai, se vai ua e toeaina ua toulu fulufulu ou maka. A, ua pala lou mama e le i faauu sau loia. Ka inoino, ka inoino e, kānaka ua tauvalea suafa o aiga, ua tauvalea le suafa Pulotu, ua tauvalea le suafa Salā. Ia a o lou Salā le le aitalafu e le i totogia. Ia la fia kama mai la i ina, na sue solo se tupe o lau nofo i nei. Fealuai solo lou toalua e sue se tupe e totogi ai lau nofo i nei. Ua, faitagei ae fia kama. A, o le eseesega la na o mea. Ua tauvalea suafa taua o aiga i lau mea lea e fai. O le fia faalialiga o lau ganu i o le Palemia o Niu Sila. Ia a fia faaliali le ganu la le i luga o le kesi a le Palemia, le faufausasaga o lou tau faavalea na fai tagata i sitiseni. Lou alu e apalai ai lau, lau faaloia le, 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 le faauua. Ioe. Tau apalai ai lau faaloia le faauua. Ie! Ifo se kelu e kelu ai ou fulufulumaka ma fulufulu o lou ulu galo o toulu. Ioe, ua vave na pala lou mama ua e maua le TB. Mama pala. Ioe, ua e maua le ma'i lena ona o le malosi o lou loto leaga ua liki ai lou mama. Ia lou fia laulau mai lava lea o ni au tusi na ave le i lou faitau e le Palemia. E le o faitaua e le Palemia o Niu Sila lou faavalevalea. Tulou lava le faafofoga a le atunuu. Ioe. Ia, ae ua tatau foi na fai i ai se fua i le ituaiga tagata faapea. O ai lea vale? Na le fia ganuganu, e na o lau ganu a, na o lau ganu a. Ioe, na o lau ganu a, na e, na e, na e te panupanu ai. A, ae Se vaai ai tama'i loia ia, tama'i tamaiti ia na le o atu a faauu le loia. A, ona o le latou faasinomaga lena. A na e le loto leaga, ua leva ona faauu lau loia. A leaga e te loto leaga, vaai, sau so'u tago e uu lau loia. Ioe, sau so'u tago atu e faauu lau loia. Ioe, le iloa po o le uuga lena, po o lou uuga lena o lau loia, a, e toulu uma ai ma fulufulu o lou tino. Ioe, tuu ia lou loto leaga. Tuu lou loto leaga. Tuu lou loto leaga. Ua pei foi lele, ua pei foi lele na aitalafu Laaulialemalietoa iā oe ua le totogia atu, a fai atu le tele o au aitalafu i nei. Mea foi na e te fia lelei i ai le faleoloa la le i tai Moataa. A, tele o le lua aitalafu la le fai ai tai o. Na. I lou lava talitonuga, ua tatau ona tui lou gutu e se isi se Samoa o nofo i Niu Sila. Supporters uma a le faigamalo, ua tatau lava ona tui e se isi le gutu o le toeaina lea. Malosi le le mafaufau. Mea le tau o le tago faaleaga le Palemia. Ou te le kea la po o te faaleaga oe. Ia oi oe. Oi oe. le taitai o le atunuu o lo o galue mo le manuia o Samoa, a e tago faaleaga ma e tago laulau i o i le Palemia o Niu Sila i au tusi faavalevalea, moliaga ia e le a ma ma ma. Kānaka, e tuu lava oe, aua e leai se pusa oti, aua e le afford ina foi se pusa oti. E tanu lava oe i le oneone, a, pe faatafea oe i le sami, e te le sogi i le mea lea e i ai le Laauli a le Malietoa ma le Faigamalo. Ioe. Lea ua uma ona avatu lau tusi i Palemia o Niu Sila ma le va e kopi ai le vaega lea e faia penefiti a le au mamai. Na e te ola le penefiti mai, lea ua ou fai atu ai taofi. Taofi le penefiti mai a le alii lea. Na e, na e maua ana tupe i ana faasalalauga na e, na e maua ai nai ana mea laiti, nai ana tamai $100 ma $200. Na e maua. Na la la taofi lau penefiti mai. Ioe. Na la taofi. Aua e te tautala ma lou taufaaleaga i le Palemia. Faaleaga le va o Taitai o Malo. A. Alu muamua e teuteu lau manava. Alu e teuteu lau manava ia lelei. Ia e manava atu foi lele i tagata e fiafia tagata. A o le mea lea e i ai, a, e logofie lava ua laga, a, ua felelei solo manu le mea e te savali mai ai. Ua oo i nai manu felelei ua tau le mafai ona manava i le faaletonu o lau manava. Kula ia e le lelei. Le lelei. Se vai, ua e toeaina. A, ua e toeaina. Ua e toeaina e leai se mea o mautū mai o lou aiga. A, na o lou ola penifiki solo ma lou taufaaleaga mai le faigamalo. Ia. E ke faavavau ai lava i ina, e ke ola fia ola, e ke ola aikalafu solo, e ke ola taufaavalea. O lena. A ua fai atu lau tala ia oe kānaka. Le toe teuteua ni tala e fai atu ia te oe, leaga ua ova lou le mafaufau. Ova lou le mafaufau. Le a lau mea lea na e tau nei fai? Fai lau tusi e faaleaga ai le Palemia o Samoa i le va ma le Palemia o Niu Sila. O lou faaleaga foi lea o le atunuu ia Niu Sila. A o le faiga paaga a Niu Sila ma Samoa, lea e amanaia ai e Niu Sila le sao taua o tagata Samoa, ese ai oe i lou kaa. Le amanaia e Niu Sila ma lana faigamalo o le sao o tagata Samoa, lea e mafua ai na fesoasoani mai Niu Sila. Ia o fea la le mea e te alaala atu ai oe lou mea kaa ma au tusi, ke alu e faaleaga ai, o lou faaleaga o le Palemia, o lou faaleaga foi lea o le Samoa atoa. Leaga e le se tofiga a se itumalo, e le o se tofiga a Gagaifomauga 3, o le tofiga po o le nofoa o le Palemia, o le nofoa lea o le atunuu atoa, o le taitai o le atunuu. Kula ia. Ioe. A ua fai atu e te le toe agavaa le penefiti mai, lea ua uma avatu lau tusi. Ioe. Na e sao e te mai, pala lou mama, ioe, ma lou mai makaga gale ke alu ama oe ke piilima ama oe i le mea e tanu ai oe i se isi. A, e ke piilima ma le uka pau. Ia lena. Tatou talanoaga lena lenei taeao. Ke le koe fia taua ia tagata ma o tagata nei. Le fia taua o se o tagata Samoa, o se tagata Samoa. Io ai lea. Ka ke iloa atu ai foliga alii ua oomo le oogo. Ua leai ni, ua leai ni aano o mea ia. Ua oomo uma. Oogo, oogo, oogo. Manuia tele le aso o le faafogafoga a si o tatou atunuu i galuega, nai fanau i aoga. Alofagia e le Atua taualumaga o lenei aso. Faamoemoe o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa tasi e pei ona i ai i le itumalo Safata muamua, ia tatou lalago i ai, ia ma o tatou galulue lagolago le tatou faigamalo, ia aemaise Safata muamua ma Vaisigano, tatou palota i le FAST. Lea ua ou iloa e malo mai sui o le FAST, ae ave le lagolago, ave le lagolago i le Faatuatua i le Atua Samoa tasi, lea ua tumalo mo le manuia o aiga ma si o tatou atunuu. Faafetai tele i le motoga mo le lagolagosua i polokalame faaauau kota ma le faleoo. Ia, e pei foi ona talanoa atu ai mai Samoa nei. Ia, e la koe faagasolo au galuega. Manuia tele le aso. Faasoifua ia.